Nih, udah tak bikinin klepon. Sarapan dulu sini. Habis itu kamu mandi, terus habis mandi langsung berangkat kerja. Terus gosok gigi, ya. Gini, kamu di mana sih? Kok cuma kelihatan keleponnya doang? Muncul dong. Nah, gitu dong. Ya udah, sekarang cepat kamu mandi, gosok gigi, terus sarapan. Hari ini aku lagi malas kerja, Jini. Jadi bolehlah aku sarapan tanpa mandi dan gosok gigi dulu. Jorok kamu. Mandi dulu. Katanya sarapan dulu. Itu kan keliru. Terus kenapa nggak kerja? Lagi malas aja. Lagian di kantor nggak ada kerjaan. Bagus sudah siapin kok surat izin untuk nggak masuk kerja hari ini. Pemalas kamu. Ah, lu Gus, kebanyakan bolosnya dibanding kerjanya lu ah. Di rumah juga lu ngapain sih? Paling lu bengang-bengong aja nih, Mak. Kerang. Ah, kerang busuk aja dari dulu lu tongkrongin. Sembarangan, kerang busuk. Emang lu mau makan apa? Tiap hari dari kerang ini, ha? Kan kue klepon. Ya udah lah kalau begitu ntar gue sampein. Tapi ngomong-ngomong, gue minta kuenya dong. Gue minta korannya ya, buat bungkus. Emang gue paling doyan sama kue klepon dibandingin tempe goreng, ubi goreng. Ya, emang kue klepon dari dulu rasanya emang begini. Gue juga tahu, nggak pakai lu gini-giniin. Udah ya, gue cabut dulu ya. Ntar gombat lu. Gus, itu gelas kenapa bergerak sendiri? Mata lu kali yang salah. Aduh, wah, iya, salah kali mata gue ya. Tapi nggak apa-apa, ntar baik sama gue telepon. Oke Gus, selamat berdua-duaan lu sama kerang busuk. Gembel, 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 gembel. Apa gue bilang, mata lu yang soak. Lu dari kapan punya mainan ginian, ha? Biasanya juga lu main tokada, lu main gatrek. Brengsek lu, aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh, untuk telepon gue ngemuncrat lu. Diam lu, jangan ketawa aja lu. Brengsek lu gini, lu. Saya permisi dulu Pak Baroto. Oke. Besok kembali lagi. Sampai ketemu lagi. Ya. 我这最近没进宅来。 Ngomong apa dia? Sama yang saya bilang tadi. Oh iya, silakan, silakan, silakan. Saya sudah tidak sabar lagi nih. Ngitung duitnya. Iya, iya. Halo. Oh, oh, oh. Wah, si bos dapat kakap juga nih. Pasti gue dapat persenan nih. Siapa tahu gue kecepretan. Baroto bos penjara itu jelas sudah tipu. Pintar juga kau dunia video orang Hong Kong ya. Iya, kalau soal tipu menipu dan acting, jangan lakukan saya. Ayo, cepat kita kabur. Takut uang tadi ketahuan palsu. Oh iya. Gus, sepertinya bos kamu lagi kena tipu sama dua orang itu. Emang dua orang di mobil itu siapa? Hah? Itu orang ngomong sama siapa? Ngomong sama kita atau ngomong sendiri? Jelas dia ngomong sendiri. Sudah gila kali itu orang. Ayo cabut kita. Ayo Gus, kita selidiki keadaan bos kamu sebelum kita bertindak sendiri. Kalau mereka memang orang jahat, keburu kabur dong mereka. Tenang aja Gus. Hah? Ini ya? Udah, dia nggak akan kemana-mana. Aku dibohongin dua orang tadi itu, Cak. Gus, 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 jadi gimana, Gus? Aku dibohongin, Gus. Uangnya palsu, kertas semua. Ini bagaimana, Gus? Tolong, Gus, tolong. Dua orang tadi itu loh, Gus. Gus, bilang sama bos kamu kalau kamu mau menangkap kedua penipu itu. Bos, tenang aja deh, Bos. Saya berjanji akan menangkap kedua penjahat itu. Ah, lu Gus, sekate-kate lu. Lu kayak tahu aja kalau dua orang itu penjahat.